Rabbi Menachem Mendel Schneerson is a well-known rabbi of the last century. He was not only a religious leader, but he was very instrumental in building up modern Israel. His contribution to Israel was so enormous and significant, and his role as a spiritual leader made such an impact on many people that many Jews thought that Rabbi Menachem Mendel Schneerson was divine, was not only human but divine. A few considered him as Messiah. That such an important person he was. And so, not surprisingly, he received a lot of letters from others requesting his help in terms of prayer and advice. One of the letters that he received was written like this. I'm reading now. It was written by a man. "I am depressed. I am lonely. I feel that life is meaningless. I try to pray, but the words do not come. I keep the commandments, but find no peace of mind. I need your help." So this fellow is asking the help of this famous rabbi to help him with his problem. Rabbi Menachem Mendel Schneerson, as I said, was an extraordinary person. And what was his response to this cry for help? He did not write a response letter, but sent back the same letter to him. And what did he do in that letter? He circled all the first words of each sentence and sent it back to this person. And what were the first words of each sentence? "I am depressed. I am lonely. I feel life is meaningless. I try to pray. I keep the commandments." It's all about I, I, I. Rabbi Menachem circled all these I's, sent him back, saying that this is the problem, your problem. The ego is at the center of your life. That is the problem. The ego or the I is at the root of all our human problems. Ours is a selfie generation. It has become a selfish generation. We think that the world revolves around I, me, and myself. Paradise, the Garden of Eden, was lost when Adam and Eve put themselves before God, when they put the I in the middle of their life. We also continue to lose our paradise, whether that be peace, joy, or meaning, when we put ourselves, I, in the middle of our lives. Only God at the center of our life can rescue our world spinning out of control. Replace the ego, the I, in our lives with God, and enjoy the stability and purpose of our existence. Today, we have much knowledge, but lesser wisdom. Thanks to internet, the world of information is before us. But the advancements or increase in knowledge does not guarantee that our wisdom will increase. Aristotle, one of the wisest person in the world, has called pride a virtue. Pride is putting the ego at the center, is lifting up. He said pride is a virtue, is a good thing. But for the Bible, pride is a vice, is a sin. If the fear of God is the beginning of wisdom, not knowledge, beginning of wisdom, pride or the ego has to go. And in its place, God has to come. Aja ithumwui Bible tuipam chili khararchan hi khani zangda khaleina, akhana kakazā, suichung kazāda khalei mi akhali raikhami Sabbath thang. Kakhaneli yarui phakazāli apam, chuikhamei apam ngapai khangarokwui chānsam zangda khaleina. Jishuwui atamliva mi akhawui khayā kakā, makakā hi theingaiakha, yarui phakazā atam chili theipai jina. Phazat hoda khaleipawui khongpar ngalemli pamda khaleibing chi khayā kākhameina. Phazat hoda khaleipawui khongpar chieina tāmamānhaiakha, khayā hi suitāmamānda khaleina. Ina phazat hoakha, iwui ngalemli pamda khalei hibing hi khayā kakābingna. Tāmamān kahaibing chi khayā suitāmamān kaji mibing china. Laga chiwui atamliya, Jishuwui atamliya, iwui ngalemli pamda khaleibing hina han shaiphāmeida shai jina. Phazat akha katongli kahodala. Kha iwui ngalemli kapambing china hanla zatla shaiphāmeira. Tāda khaleibing china, athumna shaida khalei, mangda khalei chi, quality chi suitāmihao jina. Kahopawui ngalemli pamda khaleibing chi khayā kakā mina. Tāda khaleibing chi khayā nemkatā mina. Ithumwui atam thāda Jishuwui atamlila khayā hi, khayā kakā hi ningchānglāka, mibing hina. Chieina Jishu hina chānsam hi hāngchithei. Kali kasāda ithumli phakazā hoakha, ngasotnao akhana hoakha, mi akhana hoakha, rimeithuida hoda khaleiwui apam chili heng sāda mavāpamlu. Chi achuilāk kahai apamna. Kha tākhamei apamli pamlu. Kaja, nali henkhamei chuikhamei mi akha rāsāsi jiya. Ana rālaga itao, apam hi ali mihaolu da hāngsi jiya, ithum vaishihaora. Yarui mangāli chuikhamei apam eina nemkhamei apamli miwui mangāli miktāli tākahai chi ithum maishinahaora. Chieina vākha, phakazāli vākha, khanem apam chili pamlu. Chithākha khipāna thei, nali phazat hoda khaleipa china, yo, itao nawui apam hi maningmana. Nawui apam chiya chuikhamei apamlina da nali thānkakā atam tharan chili, yarui mangāli nali thānkakā atam tharan chili, na khayā kakā samphangra da Jishuna chānsam hi hāngchithei. Mikumo ithum hi, ithumwui angachā athishurda, ithum khalatta chuimeida khuida. Ithum hi themmeiya, pingmeiya, phāmeiya da khui jina wo. Kathembingna hi research sālaga hi athumna phāshok kahaina. I hi, iwui lairik kathem hi second class akha, nana ili ngahānakha, ai, i first class na da hānga jina. Khamor eina mahāngshok sālala iwui ningliya, i first class na da hānga ji. Kha kachangkhatpava iwui themsakpa chiya second class mahāng jila. Ina iwui yang hi kilo 100 mang khāngkashap yang akha, ili nathumna ngahānsi na kayākha khāngshapra ko, khāngshapra jiakha, iwui ningli i 200 khāngshapra jihaora. Kha 200 hi khāngshap kaji maningla, kha iwui ningli thāda khāngshapra da phaning jina wo. Then mikumo ithum hi, ithumwui kachangkhatpaliya, ithumna ningli henmeida phaning jimiyo. I chuimeiya, phāmeiya, kashungmeiya kaji. Ithumwui mikumowui kaphaning, ikathum khalatta khangkakā hi, ithumwui aruihonwui, ithumwui mobile wui photo hi chithā jidei. Mobile wui photo li na photo kaplaga na khalatta mayanghaira. Iya i khalatta iwui photo i pāngda makapmana kha, thāda mina kaplaga chihokra jenglaga. I hiyākha mathāla da phaningda i. Photo pa china mathāngasak jidala. Yang ina khamathā maningla. Photo pa china i kachang pa chili henmeida. Light chiga, machu chiga, kathākhala chi athumna photo china semlaga mathāngasak china wo. I pali henmeida, chuimeida phaningngasak china. Yangakha aruihonwui camera bing hi machula mathāmei. Ningaila mathāmei. Maningmala background chila mathāmei de. Arui marak marakli nathumna kap chi ina thāda iwui, nathumwui number chi iwuili zangakha update chi ithāda marak marakli yange. Chieina thāda ichamchamlāk kahai apamli kakap chi mathālāk eina kaphaiakha scenery chi mathālāke. Nathum khamathāwui tungli chang, scenery chila mathālāk china. Kha kachangli vāyangakha scenery chila chākha mamathāsā. Ithum mikumo hiwui ning hila chithā china wo, ithum khalatta kha chuimeida, kha henmeida phaning china. Chithāhaokida aruihonwui internet wui thāda amu kapkhangarok hiwui khararchan hi kachang shongwui khalei ko. Facebook li ngasotnao sākhuilaga, yaron ngalābing sākhuilaga, leikashi haophok hailaga, ara ini zakmai theiusa, samphangsei, akhana Delhi li pamsālapai, akhana Bangalore li pamsālapai, matheithura kha tangrok li pamlaga, arui ini samphangusei, masā samphangusei da, vāsamphang chieina zakmai theikhangarokli, azak hi chakshingarok sā. Ya? Chieina hi maningmana da, thāda pākahai lei china wo. Ya? Kachang pa chiya chākha mamathā chi. Kha amu pa chili mathāmei chi. Ithum pa hi kachang paliya kashunglāk kahai maning, kha ithumwui ning paliya, ithumwui angka paliya mathākhamei hi thāda ithum thāda lei china. Ithum mikumowui angachāli khaleina. Chieina Jishuna hāngda khalei pawa, mashunglāk eina hāngda khalei pawa, na khalatta, i khalatta chuina da makhuilu. Ilāke da maphaninglu kajina. Khayā kakā phākazat paliva, nana phākazat paliva, nali mina khayā khami pa china chongmeiya kajina. Ina khayā phāzatda khi samphangra, khayā kakā hiya maphāpaimana, kaphābing china masamphangmana. Kha khayā kashiya bing chili khayā kakā hi mi china wo. Chieina hamlu, maphālu, maphākha samphang chi, phākha masamphang chi. Khayā kakā hi phākha masamphang chi. Kha khayā kashi hi leiakha khayā kakā hi samphang china. Nali mina nawui khayā kakā chi mingasaklu, nana mapolu, nana mahānglu kajina. Nana nawui khayā kakā chi khangam kharei chi na khalatta thāda khangkāda leiakha hiya number 4 kashai khamang nisha thāhaora kajina. Aruiwui hili hāngda khalei, Jishu Khristana raimida khalei kazāt suichung kaji hi, ishi Tangkhulli chungda maleisālapai. Kha hiwui kazāt hi kathākhala jiakha, suichung kazāda khalei mipa hi tara mangngailāk china. Chieina tara mangakha rāchangmei chi. Awui tara khamang china awui rākachang chi machirar chila. Mangsangakha rāchangmei, mangsangakha rāchangmei china suichung kakazābing hi. Suichung kakazābing hi athumna hāngda phasā kha wore chi, tara zanghaokida yang. Chieina ithumwui langso khangai, khayā kākhangaiwui kazāt hila hithā china wo. Khayā kāngai haiakha, thāda chili ot sāmamānlaga henda kāngaimeilui. Ithumna khayā kakā kaphā chi masuithā chilala, nisha thāda shailui, mangluilala, kapen, katho khalei hi malei china wo. Ithum mikumobing hi, ithum hiwui akup lamshong ngavaiya, ithum hi limit ngavaiya. Khipākha thāda kashung chaohaira kaji maleimana. Ithumwui ngachaili themmeithui kaji, pangshap leimeithui kaji, hibing hila zingkum thāda 50, 60, 70 mang thāda rākathuimei. Kha leilaga zatthuihaomara. Chieina ina election nganingda haklāk eina minister kasālapai, kashok mangpai. Ina porakha thāda, civil service thāda otpam kahak kha samphangsālapai, kashok mangmei, retire kasāwui atam rāsāra. Aruiwui Rome wui kathānabing, rai akhavābing hi rai yuilaga khaung atam tharan chili Rome wui keinungli kachuilaga khaung atam tharan chili Rome wui mi saikorana shongfa ayar chili kuimareida pamlaga athumli welcome sāi. Masotla mi. Chieina mikumo hi khangachā sāda, na hilāka, na rai yuihaira chang da raiwui eina ung mi katongana saikorana iwui wuishong yāshong khanukshong iwui aming vaozatda khalāngsongaida mikumo hi. Porakha pass kasā atam tharan chili mina, na porakha pass sāhaira chang da ithumli salam rākasā atam tharan chili khalāngsongaiwo. Na promotion samphanghaira chang kaji atam tharan chili khalāngsong. Mikumowui khangachāna chi. Chieina Rome wui atamliya rai khayuipawui khanuk chili, ana zatda khalei khanuk chili awui rao akha zatngasak china. Mina ali yānglāk eina masotra, kha awui raopa china rai khayuiya akhavā awunga nika general nikhala, awui khanuk chili pamlaga awui khanā chili marak marakli hithāda hāng china. Na thangkha thiphalungra kaji mamalailu kaji thāda hāng china chi. Arui hina katang maningmakho, hi hilāka da makhuilu. Nali khangkāda khalei hina kuphaira hilāka da makhuilu. Kha na thangkha thira kho. Nawui khaksui chi thangkha akatang vaira kho. Da chieina ana chinganā chieina mina masot masāhaoda khalei chi ana pura makhuila a hamzanga, hamzangkhavai vang sāi kajina. Hammeiakha, ngahuirimeiakha ithum hi Vareshiwui rin, Jishu Khristawui zakmai chi kashokna. Awui kasā chi ithumna athishur china. Jishuna kahāngpanava, arui ithumli chānjamli hāngda panava, phazat hoakha kashāngnaobingli maholu, khangam khareibingli maholu, khiwuivangla jiakha athumna nalila horāsāra, ili hohaola, inala ali hora kaji. Nana athumli sheba sākhami thāda athumnala nali sheba sāmira, chi khi kankhana da kajina. Chiya nawui self interest eina na kahonda. Kha nali phazat mahokharar mibing chili, kathai kachāmbing chili holu. Athumna nali mahorarmara. Sheba kasā hila nali sheba sāluikhavaiwui vang ina sheba sāmida leiakha, chiya Vareshi ningai maningmana. Jishu Khristana arui hili hāngda khalei hiya, wungramwui acham maram eina okathui acham maram hi ngatei kajina. Wungramwui acham maram hiya, Varivarāwui nao acham maram hiya, makharara makashak thukabingli sheba sāmi. Athum eina ithum samphanglui kaji maningmana. Kha sheba sākhami china, chi iwui ringkaphā dala, chi iwui sāman dala, ana ili holui, phazā khavai holuipa china maningla, ya. Kha ina ali sheba sāmihailaga iwui ringkaphā china iwui sāmanna. Ithum Varivarāwui wungramli ithum pamda lei, zangda lei jihaiakha ithumwui mirin chili thāda ringphungra. Hamda, malāngsola, hamra, kala ithumna sheba kasā chi ithum kannākhavaiwui vang, tongkhavaiwui vang maningla, kha i matongsālala nawui vang kannākhavaila haokida sheba sākhami. Jishu Khristana awui sākhangathabingwui aphei pheomi, awui katong maleimana. Varivarāna raobingwui aphei pheokhamina. Kha Jishu Khristawui ringkaphāna chi. Ithumla Jishu Khristawui wungramwui chili zangda lei jihaiakha, ithumna sheba kasā hi ili katong makatongwui question marālui china. Kha thāda mili sāmi kajina. Ina yangakha, ishiwui Tangkhulnao kachungkha, Vareshi kachungkha hi ara chithāda sātheiphok haira. Ithumna ngachonda khalei hi, ithumli naoda rākhavai vang khangachon maningmana. Kha leishihaida khangachonna. Nathum, ithumwui WhatsApp kapābing theira, aya, ithumwui sona akha mawon sāthuihaodala. A hi, hili tāda kachāng akha shuka, da tāda lei chi. Chithāhaokida ithum awui zakmaila matheithu, Tangkhulnaobingla, ishi church la. Kha mawon sāthuikahai chili ishi church na ali sheba sāmi. Chieina awui shimkhurbingla, aya chi ishi church li ningshilāka. Ishi church na ali sheba sākhami chi ishi samphangkhavai vang sākhami maningmana. Ishi azakla matheimana ali. Ngasola mangasoranga. Kha Khristawui mingli sheba sākhami chi ithumwui vang ringkaphā chi, chi ithumwui sāman kasāna chi. Hikathā hi ithumwui ngachaili arui khalei phokkahaina hi. Ithumwui church Vareshi ngachaili. Ithumna, ithumwui church hina hili ngachonda khalei hi, sheba sāmida khalei Tangkhulnao mang maningmana, ma Tangkhulnaobinglila kachungkha ngachonmida khaleina. Nathumna thāda azak teokha theingai, hāngmihaila kachungkha kha ina thāda nathum thāda phap tāmeipai hāngga. Nathumna shokkaka arui gate chili watchman sāda khalei Nepali khuikhangaipa phasā kathaopa chi. Apreiva operation sālaga ngahākhavai paisa maleithukida ishinala khangachonda chi. Ishiwui member maningmana chi. Ali khangachonda ithumna tongkhavai maleimana. Kha ali ishi khangachonna. Thākhameina mayarnao khangatei kachotda khalei, kazāda khaleibinglila ishina khangachon kachungkha lei. Ishina ngachonda khalei hi ishi kannākhavai vang khangachon maningmana. Kha Jishu Khristawui wungramli zanghaokida awui acham aram, achei arei chi ithum thishura kajina. Da ithum hithāda sāda leikha, kala YouTube li nganāda khaleibing, ngasotnaobing, church bing hithāda sāda leikha, wungramli zanghaira kajina wo. Jishu Khristana kahāngpava, wungramli zangkahai mibing chiya, iwui vang khi kannākhala chi maphaningluimana. Kha awui khalei chi, Varivarāwui khami ngasāhaokida mili ngalonna. Rānika maungluinikhala chiwui question maningluimana. Chikathā mibing chiliya, Varivarāna khayā kāngasaka. Khayā kashi mibing chili, Varivarāna khayā kāngasaka kajina. Khayā kakā kaphā mibing chiya khayā kashi maleiluimana. Kha khayā kashi, humble kasā mibing chiliya khayā kāngasaka, honor hi Varivarāna mi kajina. Iwui theikhuiliya, arui hingthori rāzanghaida khalei nathum katonga hi chiwui, chikathā eina yangakha mathānpaiya. Varivarāna nathum khayā kakā kaphā maningmana. Kha nathum khayā shihaokida, Varivarāna nathumli khayā kāngasakda lei. Mathānlu. Amen.